Pasian in tuhunin bang hong ci hopih hiam? Tu laitak ka kiangah Pasian hong pai lian henla hong hopih leh bangteng hong gen tam? Lametna thupha cih thugenkhiatna pan i Topa Jesu Khazih min tawh hopih ung. Tuni-a i kikup ding thu pen bang hiam cih teh, Pasian kammal silten sintel a kulna thu hi a, Pasian in tuhunin ah hong koici hopih hiam cih thu hi. Pasian hopihna hong koici zak theih ding ka hiam? Tu laitakin Pasian ka kiangah hong pai lian hi henla, kei tawh kiho thei hi leng bangteng hong gen tam cih thu kikum ding hi hang. Hih thu kikup ma-in ah A Vui Kai Lai Siangtho cih la ngai masa phot dih ni. Lungdam hi. Hih Lian Bawi sak lai la panin ah bang mu hiam cih leh, Lai Siangtho sim ding a thupina za hi hang, mu hi hang. Ahi zongin dena laizak bangmah in ah mi tampite a ding Lai Siangtho pen bang hi mawk hiam cih teh, khin tungah koih in ah vui kai kei pong mawk thei hi. La sung bang mu hiam cih leh, laibu dangah gupna om kei in ah hih Lai Siangtho sung mah om in, sim mawk in, sim kei leteh na kha nangawn tanlawh kha ding hi teh lauhuai hi na na ci hi. Pasian in ah tuhun hong koici hopih ahi tam? Tu laitak lian Pasian hong pai lian henla, ka mai-ah hong tu lian henla, kei tawh kiho lian leng bangteng hong gen tam? A tomin gen ni ci leng, Pasian tu laitak hong pai in ah thu hong gen lian leh, ama kammal ahi Lai Siangtho sunga teng mah hong gen lel ding na na hi. Lai Siangtho sunga om teng mah hong gen lel ding na na hi. Tua hi teh Pasian a hopihna na zak nop leh, na Lai Siangtho sim lecin a hopihna hi khin ta hi. Na Lai Siangtho en lecin a hopihna hi khin ta hi. Peter nihna a lian 1, a neu 20 le 21 en dih ni. Lai Siangtho sunga a om Pasian thusuakte mite ut thu banga khiat ding hi lo hi, ci-in a masa belin na ciamteh un. Bang hang hiam na cih uh leh, Pasian thusuak khat beek mite deihna banga kibawltawm a om kei hi. Kha Siangtho sawlna bangin mite in Pasian kiang pan a gensawn uh hi. Lai Siangtho a at mite i cihte pen Kha Siangtho hansuahna, a kei Kha Siangtho sawlna, Kha Siangtho puakna, Kha Siangtho makaihna bangin ah Pasian kiang panin a gensawn. Tua ci bang mite in a at Lai Siangtho en deh mu hi hang. Lai Siangtho pen dena i simna sung bang mu hiam cih leh Pasian thusuak, Pasian kiang pana hong gingkhia, Pasian kammal, Pasian thusuak na na ci hi. Thuciam Luina bang i et tak ciangin ah bang mu zelzel, mu zelzel hiam cih leh kamsangte gen ah Topa in hong hopih a cih khawng, Pasian kammal in kei tungah hong tung a cih khawng, Topa hong thugenna ka za a cih khawng. Kamsangte ahi, Jeremiah te ahi zong, Ezekiel te, Daniel te cih bang. Kamsang tampi tak i thugenna i et tak teh Pasian in ah amau tungah thakhat thu-in hopih takpi in a aw za in ah tua bangmah amau a na gelh na na hi. En tuni in ah tua Pasian genkhiat kammalte a laibu in ah nei in ah ei pau nangawn in ah en sim thei hi hang. Tua hi teh Lai Siangtho i cih pen Pasian thusuak hi mawk ahi ve. Thusuak ci-a mi tuamtuam kiang pana zong zak ding le ngaih ding zong a om ding zong a om tei ding sam hang a thupi penpen ah a kikhial ngei lo. Kum tampi tak sung sittelna a thuak ngingei, bawlsiatna a thuak ngingei, a phiat nuamte zong a phiat nop, hanciam taka a sep a hih kei uh a phiat zawh loh, bawlsiatna a thuakthuak maite le a nungta teitei tu ciang donga mite in Pasian kammal hi ci-a a na san teitei. Mite in gensia in ah mi attawm hi ci-in ah a gensia a kua om ta leh Pasian kammal mah hi ci-a tuni ciang a na kip lai teitei in bang hiam cih leh Lai Siangtho, i khut sungah i neih Lai Siangtho hi. Pasian kiang pan hong pai thu hi, Pasian thusuak hi, Pasian kammal hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian hong hopih lian hi leh Lai Siangtho bang tektek na hopih lel ding hi cih pen thu masa in thei ni. A atte in zong Kha Siangtho sawlna banga at na na ci hi. Amau ut thu banga ngaihsun tawmin at pongmawk hi zenzen lo hi. Pasian sawlna, Kha Siangtho sawlna banga a at hi in ah tua pen eite khut sung en a nei hi hang. A thumna, mite ut banga khiat tawm ding hi lo na na ci lai ve. Kha Siangtho lamlahna banga khiat ding hi zaw na na ci hi. Korintu masa a lian 2 a neu 13na en dih ni, tua sungah bang na ci hiam cih leh, tua nate kote in mi pilna hong hilh kam tawh ka gen kei uh hi. Kha Siangtho in hong hilh kam tawh kha thute ka mite kiangah ka gen uh hi. Kha Siangtho in hong hilh kam tawh kha thute kha mite kiangah ka gen uh hi, na na ci. Tua hi teh Lai Siangtho i theih nop leh hong kipatkhiatna Pasian kiang pan Kha Siangtho tawh hong kipankhia ahih bangmah in ah a kigenkhia, a kigelhkhia Lai Siangthote i tel nop tak ciangin ah Kha Siangtho i telsakna mah eite kisam hi hang. Thu nget ding kisam hi. Kha Siangtho lamlah ding i nget ding kisam hi. Kha Siangtho lamlahna i tel ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho tawh kisai pen nakpi takin ah a thei nai lo hi hang in ah, ahi zongin ah nakpi takin i na ngaihsut pah ding thupi lai hi. Mi tampi takah, mi tampite in ah a tawm pen kum khatin khat vei bang Lai Siangtho bupi zawh nading a hanciam mi tampi om hi. Tham lo in ah Lai Siangtho sim in ah, Lai Siangtho simna tungtawn in ah bangci bang i hiam cih nisim a Pasian hopihna ngak a Lai Siangtho sim a, tua tungah nakpi tak ngaihsun a hun a la mi tampi tak om hi. Pasian zat thei mi tampi tak om hi. Ei zong i tua ci ding kisam hi. Bang hiam cih teh thuzak pen hau mahmah hi ve. I nu i pate in thu hon khat hong gen ei. I siate in sangkah le i siate in pawlkhat hong gen ei. Tua ciangin ah i lawm i gualte kikhawl le amau zong pawlkhat hong gen ei. Tua ciangin ah i tanaute, i nu i pa, i nu no i pa note, i beh sungah papi a zaw deuh a i neih mite in zong honpi khat ngaihsutna hong piak a mun om thei ei. Tua ciang mun dang a pai le hang pen mun dangte, mun dang pan a sia tuamtuamte zong ngaihsutna hong piak zong tampi om thei ei. I nuntakna sungah thu i zak pen tam peuhmah in ah koi pen tak man ding hiam a sawtsawt takte tua thak zawzen thei hi. Ahi zongin ah tuate zong thupi kei ci hang thupi mah inteh. Hi ta leh Pasian in a bang ci hiam cih mang thupi zaw veve hi. Tua Pasian kammal mah en in ah ka nuntakna sungah bang ci ding, ka nuntakna kei koici nuntak ding, koici bang na sem ding, ka zi ka ta ka itna ding tawh kisai Lai Siangtho in bang ci, Pasian in koici gen, ka mailam ah bangci bang ngaihsun ding cih Pasian in koi bangci bang na hih ding hong deih. Pawlpi sung ka makaih leh pawlpi sungah bangci bang sem ding, pawlpi cih pen bang hi mawk a leh, Pasian in bangci Lai Siangtho bangci gen. Tua ciangin ah nasep ding khat ka muh leh ka zon leh zong, hih pen sephuai maw, sephuai lo, man ding maw, man lo ding, sum ka zonna, ka sum zonna bangci bang lam tawh sum zong ding. A man a sum zon theihna zong om, a man lo a sum zon theihna zong om. A man in sum zong leng bang zekai kha ding, a man lo in sum zong leng manlang kha thei ding, hauhpah na ding kha thei ding. Hi ta leh Pasian Kha Siangtho in ah bang deih, Pasian bang deih, ama Lai Siangtho sungah bangci bang hong hilh. Tuate khempeuh pen nisimin ah Lai Siangtho tawh en kaka kisittel tawntung ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah gupna ngah nai lote in Lai Siangtho sim ding kisam hi. A diakdiakin ah gupna ngahsa mite, nuntak tawntungna ka nei hi a ci mite, Pasian ta ka hi a ci mite in ah nisimin ah Lai Siangtho simna i nei hiam? A tawm penpen minute 15 sung bek Lai Siangtho sim a, thungetna i neih zelzel ding nakpi takin a hanthawn nuam ing. I Lai Siangtho vui kaisak mawk lo in ah, tua a vuite singkhia in ah, mutkhia in ah, zutkhia in ah, a kipatna pan mah in ah bantakin a simto mawk dih ni. Pasian in tunin bang ci hopih nuam hiam, bang gen nuam hiam cih ngaihsun kawmin ah, ki-at kawmin ah, thungen kawmin ah i Lai Siangtho simte kipan dih ni. Tua ding pen nakpi takin hanthawn nuam ing. Tua ahih manin ah tuni a genna thute nang a dingin ah, nuntakna ahi zongin ah, thupha ahi zong hong pia ding ngaihsun ing. Nuntakna sungah, innkuan sungah, pawlpi sungah buaina tampi neihnate in ah Lai Siangtho i bulphuh loh man tampi na na hi hi. Tua hi teh Lai Siangtho mah en kik dih ni, pai kik ni, zuan kik ni, cih nakpi takin hanthawn nuam ing.